السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والشكر لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما جهلنا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Sama-sama kita hormati pengurus Masjid Al-Hijrah, Dusun Tiga, Desa Koto Masjid, pengurus pembangunan, pengurus wirid pengajian, para khatib, para imam, para bilal. Kemudian sama-sama kita hormati aparatur pemerintahan yang hadir pada malam ini. Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, Ketua BPD, Ketua LPM beserta anggota, kemudian Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan para guru, para buya, para ustaz, alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, tokoh-tokoh adat yang dituakan sehari, didahulukan selangkah. Kami hormati dan kami muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, tetamu-tetamu Allah, seluruh kita yang hadir, baik masyarakat dusun, jemaah Masjid Al-Hijrah, atau jemaah Masjid Muhsinin. Mudah-mudahan kehadiran kita malam ini diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, mari kita mulai acara tablig akbar kita sempena semarak semangat Hari Raya Idul Adha 1446 Hijriah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lai juo kito dibari kesempatan oleh Allah untuk menikmati Hari Raya Idul Adha ini. Berita duka hari ini, tadi selepas salat Jumat, lah meninggal pulo salah seorang ustaz awak, dai awak, dai kondang, ulama awak, Ustadz Yahya Woluni. Ketiko beliau lah selesai khutbah pertamo, tumbang. Beliau meninggal, dibawa ke rumah sakit. Meninggal di hari Jumat, hari yang mulia. Meninggal di hari raya Idul Adha, hari yang mulia. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, puncaknya tanggal 10. Dan beliau meninggal ketika sedang berkhutbah. Iri dan patut kito iri, Bapak dan Ibu. Awak tacok ndo tapapo bisuak ko. Jan-jan awak meninggal ketiko ndak pai salat Jumat lo suak. Kan jauah panggang dari api ko, Pak. Ustadz Yahya lai meninggal wakatu kutubah. Awak meninggal wakatu ndak pai mandanga kutubah ko, tio suak ko. Kita doakan beliau, mudah-mudahan Allah ampuni, Allah rahmati, Allah jadikan salah satu ahlul jannah, insyaallah. Amin. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waj'alil jannata maswahu. Bersyukur kita, Bapak dan Ibu. Mudah-mudahan siso-siso umur awak ko dapat kito pakai untuk memperbanyak amal ibadah sabalun tibo lo maso awak akan memakai kain kafan. Kapan kito akan memakai kain kafan? Tunggu je lah. Kapan? Kapan? Hanyo duo kapan ko. Kapan bilo ciek, kapan kain ciek. Ha, kapan wak akan mamakai kain kapan, tunggu je lah. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Ustaz Bombom malam ko sampai ka Masjid Al-Hijrah. Biaso ambo di Masjid Muhsinin, Pak, kalau malam-malam kurban ko. Ha, sakali ko di Al-Hijrah. Alhamdulillah lah, nyo suok pagi mambantai Masjid Muhsinin. Iyo, suok pagi. Alhamdulillah lah. Awak tako, yo? Ha, itu kan rancak puangai urang Kampuang Godang, wah. Alun mambantai lai, makan dagiang je, wah. Iko yang jamaah sitan mukasuik den ko, Pak. Alun nyo bantai sitan lah makan dagiang malam ko, wah. Tu ndak juo datang ko mai dah, itu ugi tu, Bapak. Ugi. Ha. Baik, Bapak dan Ibu, anak-anak ustaz, diam kalian, ya. Ko den tengok jo kojo kalian tadi ko. Ha. Ibadah kurban lah berlalu. Insya Allah dia akan kembali di tahun yang akan datang. Idul Adha. Id artinyo kembali. Mako dek disabuik Idul Adha, sebab dia akan kembali nanti, Bapak dan Ibu. Sekali setahun, hari raya Idul Adha, hari raya kurban. Mano nan godang hari rayo Idul Adha dengan hari rayo Idul Fitri? Godang Idul Adha leh. Dan kalau Idul Adha itu jatuh pada hari Jumat, Itu disebut dengan Hari Raya Akbar, Bapak dan Ibu. Ari rayo nan paliang godang. Yang godang tu ndak Idul Fitri doh, Idul Adha. Kadang awak lah tabaliak pakai kaji di awak. Nan godang Idul Adha, yang awak godangkan Idul Fitri. Apo buktinyo? Idul Fitri boli kain baru wak, kain ayo, Idul Adha ndak boli kain ayo wak doh. Tu buktinyo. Idul Fitri mambuek sangkuak ola kue, sagalo kue. Idul Adha haram buek kue. Ndak, kalau iyo, sabuik iyo, kalau ndak, sabuik ndak. Ha. Idul Fitri banyak takbiran keliling. Idul Adha ndak takbiran keliling no, Pak. Iyo. Padahal tanda lebih besar Idul Adha itu, satu, takbiran di Idul Adha sampai di hari terakhir, hari tasyrik. 4 hari takbirannyo Idul Adha, Bapak Ibu. Dari malam tadi sampai salat asar nanti hari tasyrik. Kalau suok pagi tanggal 11, ari Ahad 12, Senin 13, berarti sore Senin masih bertakbir awak salat asar tu. Itu terakhirnyo. Kalau hari raya Idul Fitri, abih salat Id tu ndak ado takbiran tu lai. Ah, tu tando godang Idul Adha tu. 4 ari takbirannyo, Bapak Ibu. Ya. Ah, tapi nan babuek takbiran keliling Idul Fitri atau Idul Adha? Nah, itulah. Kaduo, alhamdulillah kalau siko lah, kalau Dulatan lah banyak ndak mambuek lai. Kalau Idul Fitri, Pak, iya, saking mambuek ato-ato, oh, macet malam takbiran, macet. Ah, tu tando. Kemudian, apo tando besarnyo Idul Adha tu, Ustaz? Setelah hari raya Idul Adha, tanggal 11, 12, 13 disebut hari tasyrik. Haram berpuasa, Bapak dan Ibu. Ndak buliah puaso suok pagi doh. Sataat apo pun urang Pulau Gadang ko, sataat apo pun urang Koto Masajik, makasuiknyo, Dusun Tigo ko, indak buliah puaso suok pagi doh. Haram. Hari tasyrik itu namonyo tasyrik. Apo makna hari tasyrik? Yaumul akli wasyurbi. Hari makan dan hari minum. Haram berpuasa, Bapak dan Ibu. Padahal nan ado, nan kan dimakan ciek dagiang jo nyo. Idul Fitri, lah sudah awak sabulan bapuaso, kue sadang badorak-dorak, piek badorak, kue sopik badorak, kue godang tabontang, sate nawo, miso nawo, lontong ado, ado ato-ato di umah. Tapi suok pagi, ari ko ari Idul Fitri tanggal 1, suok pagi lah dianjurkan kito bapuaso sunat Syawal, Bapak dan Ibu. Padahal sadang banyak makanan di umah. Dagiang pun ado di Idul Fitri tu. Nyo bali dagiang urang di puaso bonsu. Iyo ndak? Woi, kalian diam ye. Woi, duduak kalian ye. Duduak, duduak, anak-anak, duduak, duduak. Kalian kato rumah kalian enggak? Aponyo kalian ni tigonyo? Nah, mako Bapak dan Ibu, Idul Adha tu lebih besar. Ah, kito mulai lah dapek ilmunyo bisuak, ah, mulai nan besar tu kito besarkan. Kok nak bali kain ayo, bali je lah kain ayo Idul Adha. Mambuek kue, buek je lah kue Idul Adha, bialah sapakaro. Dan den suruah binin mambuek piyek mak Idul Adha ko. Pasan piyeknyo den. Sapo makan? Awak makan kaunyo den. Dan tanyo lo sapo makan, pokok buek je lah nan pasan. Awak mambasarkan Idul Adha. Urusan makan ko urusan lain ko, pokok ado upaya awak membesarkan yang memang harus dibesarkan, Bapak dan Ibu. Isuak ye, sabalun den ceramah ko, mintak impak ko kali, Pak. Jan ko tu den ceramah di jojolan ka bakul ko. Nyo bajalan ye lah mandang lah awak ka kartun tu, ha. Awak ke surang kaji ko, surang masuak masalah ko. Tu malinte-linte sudah tu. Den iyo tiok agak pamodau urang ketek kini suang. Di alun makan ko agak agonyo, Pak. Lah, kini bialah mintak lah kini isuak, acara isuak. Kini selesainnyo lah. Dah, Bapak dan Ibu, apakah kurban yang kita lakukan setiap tahun? Pertanyaannyo iko, yang menariknyo pembahasan wak malam ko, alah gaa kurban wang koto masajik ko mendatangkan keberkahan? Apakah kurban awak yang wak lakukan tadi lah mendatangkan rahmat untuak nagari awak ko? Sebab ibadah kurban ko ibadah bersama, ibadah jama'i. Ibadah jama'i ko biaso balasannyo rahmat, biaso balasannyo berkah dari Allah. Ketika Allah suruh awak untuak makan basamo, apo nyo Nabi? "Kulu jami'a," makanlah kalian basamo-samo, "wala tafarraqu," jan makan sawang-sawang, "fa innal barakata fi jama'atin," barokah turun dek basamo. Berarti amalan basamo turun berkah. Dalam hadis lain, apo nyo Nabi? "Man ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah," sekelompok kaum berkumpul di rumah Allah, "wa yatluna kitabahum," mereka baca ayat-ayat Allah, "wa yatadarasuna," lalu mereka pelajari, diundang ustaz komai ceramah, duduk di masjid, dongon ceramah, baco Al-Quran, hadis, apo nyo Nabi? "Nazalat alaihimus sakinah," Allah turunkan ketenangan, "ghasyiyat bihimur rahmah," batabu-tabu rahmat di tompek ko. Amalan basamo menurunkan rahmat dan mendatangkan berkah, Bapak dan Ibu. Kurban tu amalan basamo tu. Sajak mambali kobau basamo lek. Betul? Sakalompok awak batujuah kan basamo tu. Sampai mangaroyok kobau ko basamo. Apak ko lah dikobek tali kobau deh. Nan acu ko palo lo nan ditegang eh, ha? Nan acu sawang tan. Alah ditegang lo kaki balakang kobau tu eh. Lah dikobek le eh. Pokok kan dikeroyok kobau ko sampai tumbang. Basamo juo. Kalau sawang ndak bisa manumbang kobau tu doh. Dibantai, dikuliti basamo juo, mambarasiahan dagiang basamo, manyoncang-nyoncang basamo, manimbang-nimbang basamo, mamasuakan dalam plastik basamo, mambogin-bogin basamo, masak basamo, makan basamo, amalan basamo. Cuman pertanyaan, alah turun rahmat barokah dek amalan awak ko, dek kurban awak ko? Oson-oson ko tiok tahun kurban ko. Tapi entah lai turun barokah, entah indak, entah lai turun rahmat, entah indak, dek kurban awak ko. Dek apo? Ako tu kan dibaco malam ko. Apo nan mambuek ndak jadi turun barokah doh? Ciek makan dagiang je dapeknyo, ndak turun rahmat doh. Ciek malopio sup je dapeknyo. Satu, penyebab ibadah kurban tidak mendatangkan keberkahan, karena ibadah kurban diiringi, dicampur, ditambah, dibumbu dengan cakap-cakap yang tidak baik, fitnah, ghibah, adu domba, mambondiong-bondiong ogo kobau. Ko tu nan mausak ibadah. Ko tu nan manghilangkan keberkahan ko. Panitia kono sumpah, panitia kono pitona, ogo kobau babondiong-bondiong. Ako tu nan mambuek ibadah kurban ko tidak mendatangkan berkah. Tibo kobau tu sore, pailah manengok-nengok bajalan leh, bacakap jie nan busuak ati tadi, muncuang bakalabian, apo nyinyo? Hah? Induak kambiang ko nyinyo, alah lah. Nyo lah joleh kobau ko. Induak kambiang nyinyo. Ndak busuaknyo apo ati ko ko. Ako tu nan mausak ibadah kurban ko ko. Lah nyato-nyato kobau. Dek ati busuak, nyo ko mamahi mambayua, kosan kobau kociak, ako lu cakap leh. Hah? Induak kambiang banyak. Ndak, kalau di Dulak tan banyak dongo dek den ko, Pak. Den raso dek dari siko ko tu tahu ko lah. Ndak, awak bunyi ko, banti awak ko dulu, ndak tu ya? Ko tu nan mausak, nan ndak manjadikan ibadah ko barokah, barahmat. Panitia, kono tuduah. Banyak dapek untuang, eh. Kobau kociaknyo ogo mahal. Panitia kono tuduah, panitia kono pitona, dagiang kurban abih dek panitia. Iko pitona-pitona nan wak lontarkan, ketiko sedang lah berniat untuk kurban, mako pitonah ikolah yang merusak keberkahan kurban tu, Bapak dan Ibu. Jadi pitona-pitona jo panitia. Ko ndak buliah doh lah temo dagiang tu tibo di rumah dibaliak plastik deh. Babunyi plastik tu mah, betun-betun dagiang deh. Hah? Apo dek nan linciu jo sodo tu den ko nyo nyalah leh. Linciu jo sodo ko san. Nah, tibo lah leh sawang batanyo leh. Mak ndak ado dagiang ancak ation. Abih dek panitia kau. Panitia. Ondone, ondone kau ni. Allah, Allah. Tu tiok bakaluak-kaluak lo muncuang tu leh, Pak. Macam ni, ko tiok kau. Kalau ndak wak soto korban ko, nan linciu-linciu jadi baik, eh. Lah, itu tu nan mausak kurban dulu, pitona. Alun mamondiang ogo leh. Hah? Apo dek mahal lo kek awak ko ko? Tanah Pulau Godang, Kualan ndak samaha ko doh. Kobau jo kurban uwang doh. A mano boli e ko? Kobau online gak ago nyo alah leh. Lah sampai lo ka kobau online, Pak. Lah kono juo panitia. Allah. Ko tu nan mausak kurban ko ko. Nan mirisnyo apo? Nan bacakap mampitona ko ko, Pak, ye, indak lo kosan uwang nan ndak berkurban doh, uwang nan berkurban lo kosan. Nan bacakap ko ko uwang nan ndak berkurban lo bagai. Iko lah sudah, mako cakap-cakap tadi tu akan menghilangkan keberkahan kurban awak. Kalau lah tasabuik nan ndak elok ko, Usak kurban awak. Apo nyo Allah Ta'ala? Qaulun ma'rufun. Qaulun ma'rufun wa maghfirah. Ucapan yang baik, ucapan yang ma'ruf, dan ucapan yang berbobot ampunan. Khairum min sadaqatin, lebih ancak daripado sedekah. Yatba'uha adza, sedekah tapi diiringi dengan cakap-cakap yang menyakitkan, Bapak dan Ibu. Condo tu ndak bogo sedekah awak doh, kalau dibumbu dengan cakap nan ndak elok, ditambah dengan pitonah, kurban yang diiringi dengan ghibah, kurban yang diiringi dengan mangadu-adu ogo, mambanding-banding ogo, mampitonah panitia. Ah, mudah-mudahanlah. Suok pagi ndak ado cito-cito ko lai, suok nak mambantai dusun apo. Nan mano lai datang ko mai suok, ah, sabuin kaji malam ko. Temo je lah bapuado. Lah bai wak duo urang, alhamdulillah lah. Nak linciu, nak anduok, temo je. Nak tunjang, temo je. Tu untuang lai bai eh. Kok ndak bai wak kupon eh, kan ngapo wak? Iyo ndak? Makonyo pandailah basyukur ketek, taulah diuntuang. Lah, tu nan partamo. Nan kaduo, apo panyabab ibadah kurban tidak mandatangkan berkah dan rahmat? Weh, Mak, diam. Ko lain amak ko mulai bacakak-cakak amak dong oden. Diamlah. Ubah je lah suok leh. Nan sudah tu jadi baco je leh. Nan kaduo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apo yang mambuek ko ibadah kurban ko tak lagi, tak jadi mendatangkan berkah dan rahmat? Yang merusaknya adalah hawa muttaba, hawa yang diperturutkan, naposu godang, tomak, lobo, congok, apo lai, serakah. Nak banyak, nak banyak, nak banyak. Akhirnyo apo? Maliang tunjangnyo, Bapak dan Ibu. Maliang tunjangnyo leh. Nyo dek congok ko tio ko. Iyo. Ah. Deh, sogan nan bacito ki apak, eh, Pak, eh, leh. Apak ruye, apak go pai ka lapangan tompek eksekusi kobau, tompek selenggara kurban ko ye. Duo kokinyo, Pak. Odok baliak tigo je sudah tu koki. Odok pai duo kokinyo. Bisa lo odok pulang tigo kaki. Pasan di pungguang kaki tu ciek sa. Anan inyo ko san ndak soto kojo do, togak-togak pinggang je nyo. Tapi dek naposu godang, saleo godang, lobo, congok, tangok, akhirnyo apo? Maliang dagiang. Dagiang sahinggo ndak bosuo do. Dek apo? Banyak kosan pencuri dagiang, pencuri tunjang, Bapak dan Ibu. Makanlah. Kalau naiak tensi se, berarti ndak tu punyo awak tu doh. Ah. Oi, Bapak Ibu, makonyo haram bapuaso, bapuai haram puaso sudah iyo ko? Sabolek, duo bolek, apo isyarat ko, Ustaz? Seolah-olah Allah nak manyabuik ka awak isyarat ko, Pak. Makan dagiang tu tigo ari tu tio dunyo. Tigo ari sabono makan dagiang, berarti awak ndak perlu banyak dagiang, ndak kan harus banyak, moncek banyak, nak banyak, nak banyak, nak banyak. San makan dagiang nyo. Iko ndak doh sampai 3 bulan, Bapak dan Ibu. Dagiang siapo nan dimakan nyo tu? Ondeh, ondeh. 3 bulan makan dagiang. Kalau ndak nio doh, Ustaz, ndak mungkin dagiang tu lamo di nyo doh. Nyo ndak nio doh. Pasti copek abih, diben ki uang eh. Kalau nio, pasti jo copek abih, Pak. Nyo itu tawi makan eh. Apo dia bisa banyak ko? Berarti ado punyo uang nan dibawo baliak eh, Bapak dan Ibu. Padahal dagiang tu lomak sakali masaknyo. Ambo, Pak, ye, makan dagiang kurban ko, ndak yang di umah ambo makan doh, yang di umah ndak mamasak dek bini doh, nyo bini lah saibuik yo. Sudah kami tadi mambantai, langsung diambiak dagiang untuak makan. Makan basamo kami siap Jumat tadi, Pak. Mangalogak dagiang dalam kanca, itu tu nan dimakan. Itu tu nan lomak dinyo. Manginyam sakali itu tio nan sabananyo, nan barokah tu, Bapak dan Ibu. Kalau nan di umah dibawo baliak tu lah lain carito tu. Lah masuak angin dagiang tu tu. Ko sampai lo dagiang babulan. Ah, tu ndak lai malu manyabuik tu doh. Lomak je nyo kau nyo lah 3 bulan dagiang. Mano lo dagiang tu nan lomak, saleonyo nan godang tu, Bapak dan Ibu. Ado lo barang 3 bulan dalam kulkas lomak. Bali lauak pagi di pasa, tu ndak mosan di amak ko lansuang doh. Masuak nan kulkas eh, mosan sore eh. Demi Allah. Abih lomak tu, Pak. Lah mati darah bako tu mosan eh. Ko sampai ni 3 bulan, tu lomak juo. Saleo godang tu. Mako ndak ado cito-cito kito ko doh, lamo-lamo makan dagiang, 3 ari doh, abih, salasai. Mako saketek samo buliah, banyak samo, ha, banyak samo banyak, ketek samo ketek. Mandendeng wang mandendeng lo awak. Mondang wang mondang lo awak ketek. Kolio wang kolio lo awak ketek. Mansup wang mansup lo awak. Cak no tu je dagiang tu nyo. Ndak banyak pun banyak manyimpan-manyimpan. Dulu ditogang dek Nabi manyimpan dagiang kurban ko. Nyo banyak wang ndak buliah. Ah, makonyo jan tomak. Bapo dapek, alhamdulillah. Suak pagi apo? Suak pagi goreng maco je kaniyonyo. Malam ko makan dagiang nyo, suak pagi talua dadar ko leh. Iko teh caro supayo awak jan tomak. Eh, Mak, jan kana awak yang ndak berkurban, panitia, ndak berkurban panitia ko doh. Yang berkurban je ndak buliah nyo makan dagiang tu sodo. Apo lai awak nan ndak berkurban leh. San yang berkurban je saketek nyo buliah makan tu nyo. Iko awak nan ndak berkurban ko lah nak banyak, nak banyak, nak banyak. San wang berkurban jo sepertigo bisa dibawo diambiak dinyo nyo. Makonyo sifat tomak, sifat serakah ko ndak buliah ado doh. Supayo apo? Kurban ko barokah. Ha. Untuak apo suak gai untuak dusun sitan ko? Kalau dusun ko mah lah bajodah bang ko makan ni ko. Lah sudah barang ko mah malam ko. Lah jadi kolio malam ko ko, Pak. Untuak dusun isuak ko leh cito awak malam ko ko. Untuak dusun sabalah tan. Kalau dusun ko ko lah dalam kanca, diam ka kini wapon ni lah. Untuak tahun dapan je lah suak leh. Ha. Nyo video ko, ko ado suak ko nyo, Pak. Cak no video tunjang ko, video maso sitan tu nampak dah, Pak. Diputar tawi di wang video tunjang tu, maliang tunjang tu. Ha. Alhamdulillah lah banyak ko wang maliang ini dek gara ceramah ko, Pak. Dek gara ceramah pisau kater tu, ah. Nah, iyo racu ko lah bali pisau leh kini kan ayo leh. Dulu ndak ado memang tajadi tu dulu. Bang lah tajadi, bang tajadi no basobuik dulu, Pak. Ndak bang bakarang-karang dulu. Tamasuak cito malam ko, ko cito ko tajadi ko. Ha. Lah, salasai dinyo. Ha, terakhir, awak ceramah ko ndak lah lamo doh. Awak makan masalah sudah ko. Kalau nak lamo ceramah, makan dulu. Siap magrib makan. Ha, siap isya ceramah. Iko lambek no datang, wak lah janji siap magrib tadi. Apo sok dek den wang siko? Ustad lo nunggunyo sok dek den. Agak lain son kong wang siko ko. Ndak inyo nunggu ustad do, ustad lo nunggunyo. Ke ustad lah tibo, ha nyo Pak Imam. Dalam ati dek yen, mak dek yen lo nunggu wang ko. Astagfirullah. Puangai-puangai ciniko kadang baubah lah, Pak. Wirik sesekali, ponik kami ustad. Den, kojo je den tadinyo. Mambagi dagiang kojo den sampai asau tadi nabe dapak. Dapak je den kojo do. Ha, dari umah le, komai le, ha. Tu nyo nyabik ponik, Pak. Nak masuak dek den. Nanti tu, ustad lah tibo, ha, nyo golak je den. Kalau ditelepon jo den suak le, den usahoan lo talambek baroko ko le, Pak. Lah banyak wang suak den telepon pangurus, lah banyak wang nyo den. Ambo kodo datang den suak le. Memang nak dilopio lo nampak tu. Nah, apo nan ndak mandatangkan berkah ibadah kurban ko, Ustaz? Rahmat. Sebab awak hanyo zahirnyo ajo berkurban. Ndak baambiak hikmah kurban ko doh. Berkurban tiok tahun, bantai jo kabau tiok tahun, sambaliah sapi tiok tahun, bantai jo kambiang tiok tahun. Tapi hikmah manyambaliah, hikmah kurban ko ndak baambiak doh diamalkan dalam kehidupan. Akhirnyo apo? Kurban tak mendatangkan keberkahan, Bapak dan Ibu. Berarti cek makan dagiang je dapek dek awak tiok tahunnyo. Hikmah berkurban ko ndak dapek doh. Apo hikmah berkurban ko? Den sabuik ka apak den, ka ayah den, siko ka amak den. Indak, sacaro zahir memang kabau nan dibantai. Memang kambiang nan disambaliah. Zahirnyo iyo. Tapi hakikat berkurban ko apo? Sabetulnyo, sacaro hakikat, nan awak sambaliah, nan awak bantai, nan awak compan tu, sifat kabau, sifat sapi, sifat jawi, sifat kambiang. Cakap maaf, maaf cakap, sifat binatang yang ado di dalam diri ko. Itu tu kan dicompan tiok tahun dengan kurban, jadi bolo jo sifat kabau tu le, Bapak dan Ibu. Awak ndak dek mambantai kabau le, tapi puangai kabau babolo juo. Ha. Sabuiklah. Kan ndak bongi ko doh. Kabau tu lai pai masajiknyo ndak? Ha. Mako sudah manyambaliah kabau ko pai masajik. Nyo nan ndak pai masajik tu nan wak sambaliah tadi tu tiok. Pai masajik. Kambiang lai pai sajik. Lai maknyo takobek situ, ha. Pasan lah sosek lai kambiang tu komai. Tasangkuik tali. Mako nan dibantai tadi, Bapak Ibu, maaf cakap, itu nan dibantai tu indak ado pangonangannyo ka akhirat tu. Sifat itu tio nan ndak apo ka awak. Wak bolo jo tawi, apo mukasuiknyo? Awak kosan lupo tawi ka akhirat. Lupo ka akhirat, ndak tontu akhirat. Itu sifat dari binatang yang kito bantai. Sebab hewan, binatang yang wak bantai ko, ndak nawo di inyo pangonangan akhirat doh, Pak. Awak ko mesti takonang ka akhirat. Ndak di dunio jo awak iduik ko doh, di akhirat suak le. Kabau nan dibantai tadi tu ndak ado di akhirat suak tu doh. Awak kan dipatangguang dek Allah Taala. Hidup kabau dengan hidup awak ndak samo doh. Kabau ko cik iduik je ko nyo. Sakambiang tu cik iduik je nyo. Kalau awak ko ndak cik iduik je doh. Awak hidup untuk mempertanggungjawabkan di kehidupan di akhirat bisuak. Berarti hidup awak bukan sekadar hidup, ndak samo kosan iduik awak dengan hidup hewan kurban yang awak bantai tadi. Mako compak sifat tu tu. Konang akhirat, apo lai awak lah baumua 40 leh. Kalau lah 40 umua, Pak, Bu, lah baseru penduduk langik ka awak tu. Dek, dokek waang ka liang lahat leh. Kalau lah 40 tu, Pak, lah diseru dek penduduk langik. Janlah baleha jo leh, Pak, inyo. Janlah baleha jo leh, Cu. Lah 40 umua Cucu. Konang akhirat. Mati ko lah dokek ko. Kalau yakin awak kan mati, ha, konang, bokal kan dibo. Kan baleha jo leh. Kojo buliah nyo, tapi jan dipatuin, ibadah jan tingga, pailah ka kobun. Tapi solat jamaah ko datang awak di umah, awak datang jamaah. Kecuali apak ndak di umah doh, di kobun apak, bokin sawuang, solat topek wakotu. Tapi kalau lai di umah ka masojik, mati suok. Ka Ustaz Yahya kan ndak tontu sanang kutubah mati. Kalau lewat cino itu ndak apo jo doh. Magrib Isya di umah ka masojik. Subuah alun lai jan pai dolu ka kobun. Ka masojik dolu, bakodo bakojo. Ko dikojo jo dunio tawi, kojo, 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 kojo. Bini nan kan sonang inyo. Golak aki awak, Pak. Piti tawi. Tapi ndak obe baso awak lah tawok je doh. Tawok be, tawok dapatnyo. Obe dek wong siko tawoknyo. Jan kan apak kojo kowe le kidayek ko, ike kojo duduak je nyo. Duduak je kojonyo tawok juo. Apo le apak nan kojo mandodos le? Motong le, mangkek gotang, kek sawit, towok wak, Pak, towok. Ha. Berarti apo? Neh, ndak kan sampai umua wak satuih ko doh. Lah towok-towok ko, bisa jadi mati mendadak wak ko. Lah towok. Nan tambah parahnyo, mak, iyo, apak ko lah towok dah, lah dapek piti nimbang gota, nimbang sawit. Minum di kodai, ndak dibolo bodan e doh. Kopi je nan diminum, minum lah sadio teh tolu tu, ha. Oh, ndak jus pinang locak minum. Lah piti adonyo kopi, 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 kopi. Tambah towok ayah suok be nyo. Wakatu bapiti ko, dibolo badan tu. Makan tolu sapau masak tu. Pai ka umah makan nah, posan tapa tu. Mabuak ado makan tolu ka tolu, tolu ka tolu. Kalau bapiti tu tapa lah pio, Pak. Odon ka batu bola tu nah. Sate kambiang ado di kuok sate tu nah. Jan mabuak dek pilado mosiok je tawi. Towok wak. Tu apo masalahnyo? Mati kami kosan kami lah towok dek kojo, nan amalan kosan dak juo bakumpuan-kumpuan. Sudahlah towok di dunio leh, towok dalam kubur, towok di akhirat sudah. Tigo kali towok ko, Pak. Mako ka masojik lah. Nyo kan towok je awaknyo. Jadilah di dunio je towok, di kubur jan kau towok, di akhirat jan towok. Memang di dunio ko tompek towok ko, Pak. Memang iyo. Ad-dunya sijnun lil mu'min. Dunia ini bagaikan penjara bagi orang beriman. Berarti di dunia ko tompek towok ko, Pak. Memang basusah-susah awak di dunia ko beramal. Kojo ponek tetap ka masojik, Pak. Nyo ndak no masojik, Pak, ponek je nyo pai masojik, ponek je, Pak, nyo. Nan ndak pai kini ko ponek nyo. Tu awak nan pai ko, ponek juo nyo. Nyo memang tampek tawuak ko mah. Jan bacicito lele, pokok pai. Sakik-sakik ketek pai, ponek-ponek ketek pai. Nyo memang tompek basusah-susah di dunia ko untuk beramal kepada Allah. Nyo ndak no awak beramal kan susah jo awaknyo, lah tawuak jo awak. Ancak tawuak mano leh. Tapi jan tawuak di kubur di akhirat suok. Bapak. Ha. Joleh damak denyo. Ha, tolong laki ko. Suruahnyo ingin ka masojik. Masojik, ye. Kok ndak doh, sudah nemo piti laki ko. Ha. Suruah laki tu minum kodai, ndak amak mambuek rumah tu, suruahnyo kodai minum. Minum ah, teh tolu cu ye, bandrek ye. Ha. Kok ndak ado duduak kodai kopi sakowek je tawi minum. Ndak tolok di apak pai sojik jadi hidup apak. Nah, ambiak hikmahnyo ye. Hikmah kurban ko, kito compan sifat binatang yang wak sambaliah. Kito tinggen, kito berpikir ke depannyo bahwa akhirat itu ada dan kito akan mempertanggungjawabkan nanti kehidupan kito di akhirat. Sebetulnyo, Bapak dan Ibu, banyak sabono yang ingin ambo sampaikan. Sifat-sifat hewan binatang ko ado tujuah sabuik dek Allah Taala dalam Al-Quran. Sifat awak ko, sifat binatang ko di awak ado tujuah. Sifat, maaf cakap, maaf, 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 jan tasingguang. Sifat anjing ado di awak. Sifat babi ado. Sifat keledai ado. Sifat binatang ternak ado. Sifat laba-laba ado. Sifat apo leh? Sifat nyamuak ado. Sifat iko ko ado di awak sodoro. Ndak elok ko sano, Pak. Nyamuak contoh. Allah cerita dalam surah Al-Baqarah ayat 26. "Innallaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udah." Ba'udah nyamuak. Allah lah menceritakan sifat nyamuak. Apo sifat nyamuak ko? Nyamuak ko cai makan, Pak, ye, mambiak darah urang ko jo. Berarti sifat ko ndak buliah ado di awak doh. Jan sampai tamakan di awak hak urang. Gota-gota awak je lah potong. Ha. Pi bangkik tengok dulu. Eh, maksudnyo tengok di bawah urang mambangkik. Sawit-sawit awak je lah dodos. Hak bantuan awak, hak awak je lah temo. Kalau ndak berhak manemo doh, jan ditemo. Sakik suak dek gara-gara tu doh. Masuak rumah sakik suak, bajualan kobun. Dek apo tu? Dek gara-gara mambiak bantuan, padahal ndak berhaknyo mambiak doh. Tande suak piti tu suak masuak rumah sakik. Amak koton jadi barokah makanan nan diambiak, piti nan diambiak tu. Mako kalau ndak layak nemo doh, jan ditemo. Tengok di kampuang, ado nan layak ndak? Ado, ben ka urang tu. Bapo lah piti ka nyo? Masuak rumah sakik suak tande sodo suak eh. Paham nyo? Ha. Lah banyak sabananyo, Pak, tapi powik den memang lah babuni-buni. Jadi malin manawin-nawin le kan. Udah mambedon lo kek ambo sudah ko kan yo. Ceramah ko ndak jo paralu lah lamo bono ko doh, Pak. Kalau lah sakik ati urang tu, tutuik je lah cobek leh. Kalau ditambah jo beko ko, yo mutah leh beko leh, Pak. Ndak jadi sakiknyo no. Lah, pasan ambo yo. Buek ciniko tawi di Koto Masojik ko lai barokah nagori ko. Siko wirid datang. Sojik Musinin wirid tibo. Alhamdulillah lah, Pak. Kalau lai ciniko sumangek masyarakat ko nyeleo awak eh. Nagori awak ko botuah dibuek dek Allah Taala. Ko kadang urang Koto Masojik ko ndak basyukur ka Allah Taala. Nagorinyo makmur, nagorinyo botuah. Patin di siko ko, Pak, ye, mahal logonyo daripado patin kek kami deh. Tasobuik patin mudiak ko mahal. Nyo ancak, Pak, pisonyo lomak, ndak so lumpu doh. Tu tando batua nagori ko ko. Mato ayunyo ado, ayu ndak putuih doh. Den nan cubo batobek dulu, sampai 10 tobek den, Pak. Oso lumpu lah uwok tu. Makan lumpu tawi je. Putuih ayu ko, amuah makan lumpu deh, tengok mati. Mati mangamuak, oso lumpu. Iko ndak ado lah uwok asan lumpu tu. Nah, makonyo alhamdulillah lah, tingkatkan salat jamaah. Isuak bongi Allah Taala ka awak, antah apo nan dibaik. Antah lai ayu tah indak nan kalu suak lai, jan-jan kalu lahar suak di kampuang ko. Kalu di Koto Masojik ko lapa suak. Antah antu lai, Pak. Nyogan salat jamaah. Zoki nak murah, badan nak sehat, anak nak sekolah selamat, sukses juara. Tapi ndak amuah diimbau dek Allah Taala, ndak datang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndak tibo. Nyo nak nyio sodo. Diimbau dek sang pemilik kasih sayang, pemilik segala-galanya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, lahu, milik Dia. Allah punyo sagalo-galo, jankan nikmat le, kobun sawit, kobun gota, nyawa yang ada dalam badan ko, jasad ko, dalam genggaman Allah. Diimbau awak ndak tu awak amuah datang doh. Padahal ado ka inyo sodo, Bapak dan Ibu. Apo nak Apak boko mai? Selesai Allah Taala. Ndak yakin awak. Manusio maimbau awak datang wak. Manusio nan maimbau tu sakali lo mambayia awak ka dinyo. Sakali satahun bayia zakat ka awak. Ah, telepon dek Pak Haji nan kayo malele tu. "Eh, sako, Mak? Ado paralu, ah?" "Iyolah, Pak Haji. Iyolah, iyolah, iyolah." Sampai ongguak ka tanah. Padahal zakat sakali satahun nan diawoknyo. Andak saketek potuo tu doh. Allah Taala ndak sakali satahun mambayia doh. Ti ongok wak dibayia nikmat, ndak ti amuah diimbau doh. Ndak ti datang apak doh. Pokak-pokak badak apak tu nan azan ko. Kok konang cito den ko, towok awak lah towok ko. Ka masojik lah. Wirid, ka masojik, jan tinggan. Baco Quran, lai dapek baco, ndak ado apo dapek lah baco. Sodokah, wakatu lai mahi sawit, sodokah. Untuak kurban tahun dapan, nabuang kali, mandaftar kali. Anso dari kini. Nyo kalau ndak cun itu, ye, payah awak, Mak. Urang kayo nan bisa mambayia piti ka panitia, mandadak-mandadak saminggu 2 minggu kan ayo tu nyo. Awak nan mau iduik-iduik ko, ye, jan cun itu, lele manabuang je. Ansu Cino mansu Honda. 50 saminggu, 70 satu iko sabulan. Jadi, isuak korban wak tu le. Ketek nambah le. Sempat 50 saminggu, 200 sabulan, 10 bulan lah 2 juta. 12 bulan 2 juta 600, eh, 2 juta bapo? 2 juta 400. Ndak banyak nambah le. Ansu. Kurban kali. Kami, ambo, Pak, lah bantai kurban tadi, lah dapek kurban tu isuak ko limo. Lah mandaftar dua tadi lah lobio limo. Untuak limo ekor kerbau lah lobio tadi. Lah lobio 50 mandaftar tadi. Untuak tahun isuak tu. Sifatnyo ansuran, ansu, ansu, ansu. Wang kayo baiak lah ansu. Mambayia 3 juta sakali bayia ko, yo bowek tu awak, Pak. Kadang sudah mambayia piti dia, talontuang-talontuang awak baliak sudah tu. Nyo piti banyak, Pak. Dari rumah panitia ka piti dan panitia, baliak dari rumahnyo talontuang je. Lah kolam je jalan tu bantuak tu. Maklum lah kan, 30 lembar betunyo ka awak dah. Ndak tahan awak tu, Pak. Oncak je di ansu-ansunyo le, pado badada ka awak juo. Nah, insyaallah, mudah-mudahan berkah, bermanfaat. Amin ya rabbal. Kok kurang so ceramah ko, undang ambo liak so kalau ado acara. Kalau ndak pakai jalan nan ado, Bapak dan Ibu. Kaji ko dipakai. Mudah-mudahan. Mau kito badoa. Rezeki murah, badan sehat, amin. Usaho lancar, amin. Mudah-mudahan semangat ibadah kito dibangkitkan Allah, amin. Kadepannyo kito bisa manjago ibadah kurban awak supayo berkah, bermanfaat, mendatangkan rahmat, amin. Dan insya Allah dengan ibadah kurban ko sadar awak bahwa kito ko mesti memikirkan kehidupan akhirat, tidak seperti hewan yang kito sembelih. Semakin hari mudah-mudahan semakin taat. Sabalun ajal datang, sabalun malaikat mauik tibo, takuiklah seandainyo kito mati, kito mati dalam keadaan tidak beribadah kepada Allah. Terus beribadah, tawi kito ka masajik sampai mati, sedekah ko selagi ado sedekah. Baco Quran selagi lai nampak Quran baco. Wirid pangajian selagi lai ado ustadnyo, datanglah. Nyo ndak ka lamo sudah, ko ustad lah banyak maninggalnyo, Pak. So ndak ado ustad lai kan? Ngaji sasawang je wak lai, wirid-wirid nan apo je lai. Ko tu lai omo ustad tu ko mai datanglah. Dan kalau ndak apak baubah sok tu, bisa lah dan dai malen datang inyo nan betul lah lai. Tapi kalau lai copek datang sok copek lah dan baru apak datang lai. Nyalah lambek yo. Singgo solat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Malam ini kami datang, ya Allah, ke rumah-Mu. Engkau yang mengumpulkan kami, ya Allah. Engkau tahu kehinaan kami. Engkau tahu kebusukan kami. Engkau tahu aib, cacat, kekurangan kami, dosa-dosa yang pernah kami lakukan. Namun kami mohon, ya Allah, ampuni kami. Engkau berjanji mengabulkan doa kami. Ampuni juga dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangi mereka, cintai mereka sebagaimana mereka mendidik kami di waktu kami balita. Seandainya orang tua kami masih hidup, sehatkan mereka, ya Allah. Kuatkan mereka beramal soleh di sisa usianya, ya Allah. Jangan susahkan orang tua kami, ya Allah, karena mereka sudah lama dari dahulu kami susahkan, ya Allah. Berikan kami kesempatan membahagiakan mereka, ya Allah, agar kami bisa mendapatkan ridho dan berkah mereka, ya Allah. Seandainya orang tua kami sudah meninggal dunia, kami mohon ampuni mereka, ya Allah. Rahmati mereka, ya Allah. Jadikan kubur mereka salah satu dari taman surga-Mu, ya Rabb. Jangan sampai kubur mereka menjadi salah satu lubang neraka-Mu, ya Allah. Jangan Engkau siksa orang tua kami. Jangan Engkau azab mereka, ya Allah. Jadikan orang tua kami ahlul jannah, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, para pemimpin kami, ustad kami, ulama kami yang hari ini telah meninggal dunia, ya Allah. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waj'alil jannata maswahu. Allahummaj'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahummarfa'nal ghala wal bala wal waba wal bawa wal riba wal zina wal khamar wal maisir wal riswa wal fahsyai wal munkar. Jauhkan negeri kami dari segala macam bencana, musibah, malapetaka, ya Allah. Bentengilah anak-anak kami, ya Allah, dari judi, khamar, narkoba, zina yang akan menghancurkan masa depannya, ya Allah. Sadarkan mereka, ketuklah pintu hati mereka, ya Allah, agar mereka menjadi anak yang saleh yang akan mendoakan kami setelah kami tiada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bukakan pintu hati kami, ya Allah. Bimbing kami, ya Allah, agar kami semakin hari semakin taat, semakin hari kami semakin sadar akan kehidupan di dunia ini, ya Allah. Sadarkan kami akan kehidupan akhirat. Ringankan, ya Allah, hati kami untuk selalu menyeru panggilan-Mu, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, seandainya Engkau panggil kami besok pagi, Engkau cabut nyawa kami, ya Allah, kami mohon, ya Allah, jadikan kami orang-orang yang meninggal dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Terima kasih, Bapak Ibu. Mohon maaf segala kekurangan dan kesilapan. Kok ado bahaso ambo yang menyinggung hati, tak sodap didongau, ambo mohon dimaafkan. Lai dimaafkan? Alhamdulillah, kok kasau ceramah ambo, sebetulnyo ndak dek ceramah tu kasau. Dek ati apak jo amak tu lah sakik juo tu. Tapi cialah, ambo minta maaf je nyo. Mano, ndak, ambo minta maaf ndak apo juo tu doh, Pak. Nyo ceramah itu-itu je nyo tu, tersinggung apak jo amak, ndak ceramah tu salah, ati awak tu lah salah, lah sakik je tu. Nyo kalau ati ko elok je, deh, ndak akan tersinggung-tersinggung awak tu, Pak. Tapi cia je lah, minta maaf je lah den. Terima kasih, kok ado salah apak, salah amak lah den mohon, nan lambek-lambek tibo lah den mohon, insyaallah. Tapi isuak jadi buek je lah Bapak dan Ibu. Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.